Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн кыыс сайын биэриигэ сырдыгынан сыдьаайа сылдьар Виктория Бестинова ыалдьыттыы кэллэ. Дорообо, Вика! Дорообо! Хайа хайдаҕый настроениеҥ? Наһаа үчүгэй, сааскылыы. Таһырдьа даҕаны сылаас ол иһин киһи хадары бile сааскы настроениеҕа уже киирдэ. Ону Оля ыҥырыыгын алы гыммаккабын кэллим. Уруккаттан ыҥыраҕын дии. Тиэргэҥҥэ эмиэ ыҥырар даҕаны тиэргэмин кыбыстаммын Быйыл хайытыам диибин. Бэһээ соһуччу көрсө түһэммит Наһаа үчүгдүк кэпсэппиппит, чэйдээбиппит. Оны Вика кэл, мин баллааны эйигин наһаа үчүгдүк петунияны перевалкалыырга, көһөрөргө үөрэтиэм диэбитим дибит. Оннук аха. Мин дьиҥэ наһаа оҕуроччу тиин буолбатахпын. Мин ийэм зоотехник идэтинэн уонна бу манныгынан ыртык дьарыктанар бэйэтэ. Потом кинини көрөммүн киниэхэ көмөлөһөр булаам дии кырардахпыттан. Она билигин наһаа сыстаҕаһа хуохпун ол эрээри бу Оля бастакы марафонугар Петуния марафонугар киирэммин эмиэ үөрэнэммин ийэбиттэн эмиэ көрөр булаам дии. Дьиэбэр пока тэһибэккир олордобун бу петунияларар олордобун. Оны хата ровно түөсүппүн хата. Билигин ровно бириэмэтэ оҕуруот аһын сибэккилэри үүннэрэр бириэмэ буолла дии кулун тутарга. Ол эрээри биһи бу кыыс сайын биэриини хэтинньи ыйтан ыытаһыдьабыт. Дьэ, ол бириэмэ бу арааһы бары үүннэрдибит. Биэри аайы маннык кыргыттар кэлэллэр, уонна кэпсэтэ-кэпсэтэ, күлэ-күлэ тугу эрэ олордубут. Атын наһаа ыарахан помидорга эн кэлбэтэхпин. Наоборот, помидор наһаа чэпчэки. Бу көрөрүн курдук, көрдөрүөхпүн баарабын, помидордары биһиги ахсынньы ыйга олордубуппут, хаҥа чылынньыгар. Бу буоллаҕына били туох диэн декоративнайдар. Эх, ох, тохсунньу ыйгалар өтөппүт. Бу манна подоконникка үүнэр помидордар. Аха, бу балары биһиги хотору көһөрүөхпүтүн наада. Кыра иһиттэн кыратык улахаҥҥа уонна дьэ аһын биэрэн киирэн барыаҕа. Уонна биһиги оннук же перестэри олордубуппут. Наһаа үчүгэйдик барыта үүнэ турар. Уонна эйиэхэ тугу көрдөрүөхпүн баҕарабыный диэһэ. Дьиэҕэ үүннэрээн да хэбэккилэри Ханнык хэбэккилэр баалларый? Комнатна ити замиокулькас бар, кливия диэн бар, били хэбэккилэр. Хэбэккилээх, аха, оранжевый хэбэккилээх. Уна ити туох щукка диэн туох Сансевиери. Аха. Аннык тенди. Бу дьиэҕэ Ок күөх эрэ өҥнөөх хибэккилэри үүннэри ото үүннэрбэттэр дьоннор дибэт да хибэккилээхтэри эмиэ үүннэрэллэр. Холобур бу хиэмэттэн биһиги роза үүннэрбиппит. Аха бу ону көрдөрүөхпүн баарабын көрөөччүлэргэ били интириэһиргииргит буолу. Бу маны көрдөрүөххүт Андрей. Бу роза. Биир, икки, үс, Өсө төрдүс сиэмэтэ тахсыбатаҕа дии санаабыппыт ээ. Онтукпут бу лобелиялары кытта хайдах эрэ манна түһэн хаалбыт, ону уу куппуппутугар бу бэйэтэ тахсан кэллэ. Наһаа дьикти дии. Онон тан ыам ыйыгар иҥин мин санаабар бу роза наһаа үчүгэй сибэккилиэхтээх. Онон бу сиэмэннэн маннык сибэккилэри үүннэриэххэ сөп диэн этэбин. Наар үүнэ-үүнэ турар да сибэккитэ эбэтэр? Ох, сибэкки диэн кини буоллаана кылгас бириэмэҕэ киһини үөрдэр. Уонна бэйэтэ эмиэ үөрдэр диэн дибэт да. Аны ити били букет атыылаһан бараннар сибэкки түргэн баайтык өллөҥин дииллэр дибэт да. Кини главнай функцията хүрэ туоҕа киһини кыра бириэмэҕэ маннык настроениеҕын көтөҕөр диэн быһыылаах. Мин оннук дии саныыбын. Кини өлүөхтээх. Олоҕо кылгаста. Олоҕо кылгас аха. Бырамаан чаҕылхай уонна үөрүүнү бэлэхтиир. Оннук аха. Уонна дьэ көрдөрүм дибэт да бу наһаа үчүгэй пеларгониялары олордубуппут. Көрөҕүн? Бу барыта олох просто үүнэн тураллар. Аха. Бу эмиэ ыам ыйыгар астыккаты кэбэккиилиллэр. Бу маннык глоксиниялар олордубуппут эмиэ. Олох хаан да истибэтэх ааттарым да. Аа, аңырык астыкты кэбэккиилиллэр. Бу эмиэ глоксиниялар бу манна бааллар, бу тураллар. Уонна бу маннык цикламена олордубуппут көрүҥ эрэ. Бу билигин дьиҥнээх олоҕор бу маннык сиэмэттэн тахсыбыт бу бу манна бааллар һэ хайдах көрүҥнээхтэрин көрдөрө. Бу маннык буолар. Бу дьиҥнээх дии. Аха, бу дьиҥнээх. Цикламен. Бу маннык буоллаҕына алта ыйга биирдэ хэбэккииллириин диэбит курдук. Олох. Аха. Уонна бу манта били фиалка курдук те хатар бархатный курдук. Элһин үөһөттүгэр бу манна уу кутуллубат. Уу куттаххына хэбирдэхтэрэ кыратык буорту буолаллар. Көрүҥэ били хоччута суох буолар. Хорохтор төттөрүтүн били хөбүлүүллэр дии, хэбирдэххэ уу түһэрин. Дьэ уонна эвкалипт лимонный диэн олордубут. Австралия баран кэллибит диэн. Эвкалипт ойуурдарын аҥаара эвкалипт эбит. Уонна каалалар каалалар эвкалибы хииллэр эбит. Уонна хүрбөтүө чаастан хүрбэ чааһын бу эвкалибы хиэн бараннар итирэн баран утуйан хаалаллар эбит. Доо, инник туохтаах Маннык туохтаах эффектаах. Аха. Аны биһи эвкалипт олордубут. Аны лимон сыттаах буолуохтаах диэммин аха. Дьэ итинник наар тугар олордобут. Оттон эн бэйэҥ эмиэ хиэмэннэн тугары петунияттан уратыны туга эбит олордубутуҥ да дьиэҕэ үүнэр эбиккиин курдук. Дьиэҕэ ото ти тухтарбын хайыбын. Кливиям булаҕына наһаа хойуту күммүтэ. Ону били көһөртөлөөбүтүм. Үчүгэйдик тураллар. Үчүгэйдик тураллар, сибэккилиир, эҥин эмиэ наһаа үчүгэй бile. Сардаана. Аха, сардаана курдук туохтаах. Дьүһүннээх. Аха, уонна били аттырым бу дьэн эдэ мааван ар били деревинеттен рассадалары ыыталыыр мана олот диэн. Аны просто олордон биһэбин. Ким диэн эбиттэрэ буолла я. Ата оҕуруот аһын барытын ыһар буоллаа дибат тайя. Аха. Ол улахан улахан маат эргеннээхпит бороҕоҥҥо. Мин очи диэн буоллаҕа дии. Ону ол олбуор аҥаара барыта оҕуруот киниэнэ. Араас онуманы барытын олордор. Моонньоҕоҥҥо тиийэ хара кыталык, били якутская, араас суортарын барытын олордор. Малиналаах. Кстати, миэхэ малина үүнэр арба. Аха, ити туох этэй бу иннинээҥҥи хаһаайыттар малина олордубуттар эбит. Оннур ас биэрэр олох. Онотон хас сыл аайы быһабын, ону эмиэ көрөбүн буллаҕа дии. Олох барыанньа оҥоробут, тоҥоробут, олох Оннук элбэҕэстээх барыанньа оҥоруохтуор дылы диэн. Оннук, аха. Малина наһаа дьиктибит. Били холобура, отон иин биирдэ үргээтин даҕаны бүтте бутта дии. Онтон малина булаана биэрэ турар бэйэтэ. Наһаа үчүгэй холобура, олох кыһыл көстүбэт буолуор дылы киэһэ барытын үргээн киирэҕин һэ, хасса да тураҕын, кыһыл бөҕөтө уже үүнэн Ой, наһаа дии. Хайына аҕынным Дьэ, уонна бу күндү көрөөччүлэргэ бэйэҥ туһунан өссө кэпсиэҥ да ырдатыаҥ да. Аха. Мин Бестинова Виктория диэммин, журналист, идэбинэн журналистпын, билим булаана айар национальный кинигэ кыһатыгар пиар-менеджерынан үлэлиибин. Уонна оттон ол нена олус элбэҕинэн дьарыктанаһартым диэн этиэхпин баҕарабын. Декреккэ баран бараммын мээнэ олорумаарыбын блог арыйбытым. Онно булаана аан бастаан били төрөөн бараммын эппитим аҕай, ыйааһыммын эппитим аҕай, онуоха булаана хайдах ыйааһыны түһэрэргэ, төрөөн баран хайдах түргэнник чөлгө түһэргэ диэн бэйэбин кытта бэйэм холобура дьарыктана, аспын көрүнэ сылдьаммын ол туһунан куйаар ситимигэр эмиэ кэпсээбитим. Онуоха наһаа элбэх отклик кэлбитэ, ди кыргыттар эмиэ онно интириэһиргииллэр эбит, олус элбэх киһи ыйытар да, ол онно дьэ бэйэм аудиториябын хомуйбутум. Уонна оттон туох блогу таһынан, холобура, ол кэнниттэн били журналистикабын кыратык тохтото түһэн бараммын тренердыы барбытым, залга үлэлээбитим үс-түөрт сыл курдук били декрекка олорор кэммэрди уонна оттон билигин оҕолор буолааппыттарын кэнниттэн төттөрү эмиэ журналистика эйгэтигэр бараммын били продвижение, текст суруйааһына, дьэ туох маркетинг маркетинг куйаар ситимигэр хайдах атыылыахха сөбүн кэпсиибин дии. Дьэ бу билигин хаҥа профессия бөҕөтө таҕыста дии бу куйаар ситимэ арыллан диэххэ дии даҕаны блогердар, СММщиктар, рилсмейкердар диэн дибит да ону хайда эрэ били ол волнаҕа киирэн хаалыахха наада дии сүүрээҥҥэ. Оннук аха билигин үйэбит наһаа тэтимнээх буолла онно холобура эн эппитим курдук араас-араас саҥа били профессиялар тахсан иһэллэр ол онно били олорсоҥҥун биир долгуҥа киирэн түргэнник хамнанан иһиэххэ наада эбит түргэн быһаарылыыны ылыныахха наада дии өр толкуйдаабакка өр толкуйдаабакка араһа билигин үйэ оннук ирдиир курдук буолла Оннук ти били кыргыттар этээччилэр мин блогер буолуохпун баарабын, ол эрээри били пока дьиэм хайдах эрэ дибэт да, кухням хайдах эрэ дибэт да. Ону билигин этэллэр ди олох ыллыҥ да оҥорон киирэн бар, рецепторы устан киирэн бар иҥин дииллэр ди. Хайдах баарына. Аха, онто бу хаҥа хаалыахтарын баҕарар блогер кыргыттарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Онто ти эмиэ эн эппитин курдук олох ылла даҕаны оҥорон иһиэххэ наада диэн уонна сөбүлүүр темаҕытын талыаххытын наада. Холобура, мин ол спорт туһунан, аһылык туһунан кэпсиирбэр бile. Хайдах олох күүспүнэн сыла-сыла диэн буолбатах этэ буоллаҕа дии. Бэйэм ис-испиттэн тахсар этэ, үөрэ-көтө, ону барыта чэпчэки баҕатык табыллар этэ. Ол иһин олоро Оля эйиэхэ эмиэ оннук буолуо буоллаҕа дии. Мин бу холобура үүнээйигэ оҕуруокка наһаа сыстыга суохпун, ону холобура миэхэ оннук ыарахан буолуо этэ. Онон бэйэҕит сөбүлүүр темаҕытын талаҥҥыт, тута оттон телефоҥҥутун ылан бараҥҥыт кэпсээн киирэн барар буоллаххыт. Оттон оннук мин бу хибэкки үүннэрэрбин наһаа сөбүлээбитим дии. Уонна бу маҕаһыын арыйан Оннук, биэрии ыыта турабын диэбит курдук Наһаа дии. Олох күн аайы олох астына астынабын Оннук аһаа. Холобура, мин булаана Оляны бастаан тоха эмиэ куйаар ситимигэр билсиппит дии. Биһиги оҕолорбут биир саастыылаахтар, онно мин били тахсан кэлбитигэр Оляҕа суруппутум. Онно холобура Оля оҕотун туһунан кэпсиир этэ, оҕолорун туһунан хайдах дьарыктанарын туһунан диэн мин холобура миэхэ эмиэ интэриэһинэй этэ ол. Оҕону кытта хайдах дьарыктанарга, онон хайдах баҕар теманы барытын талыахха сөп дии. Оннук аһаа. Уонна эн подписчигыҥ ааҕааччыҥ буоллаҕына сөп, эн уларыйыыларгын эмиэ ылынар Ылынар. эбэ. Ээ, да. Оннук эбит аһаа. Мин холобур бу уруу-туруу түүрбэ ылыннара өттүгэр сири-дойдуну кэрийэр этим дибэт да Испания, Италия, Камчатка, Байкал, дьэ ону кэпсиир этим. Били дикарем диэн аха турфирманнан сылдьыбакка бэйэҥ улахан уолбун илдьэ барар этим дибэт уонна дьэ ону кэпсиир этим аха экономиялаан хайдах илдьэрэ туһун хоруйар этим онтон били кыһын уже онно манна барбат буоллаҕым дибэт да уонна олороммун эрэ рецепторы оҥорор этим дии аны били рецепторым наһаа смешнойдар олох билин көрөн киһи күлүө Тоҕо наша ити Атанна хаһан урут үчүгэй курдук буоллаа дии билигин олох просто үчүгэйдик усталлар дибэт да Эн рецептканан хаһа даҕаны оҥорбутум буолуо өссө. Оттон өссө тохто кинигэ таһаарай дьыбытым дибит. Ээ, арба. Сахалыы. Айардарга. Айардарга чөбөтүк таһаарай дьыппыт. Онтон Оттон итинник аха уларыйан иһэллэр, ааҕааччылар эмиэ уларыйан иһэллэр. Ааҕааччылар эмиэ уларый улааталлар буоллаҕа дии эн курдук. Аудитор, хаҥа аудитория кэлээр да, оны уруккун эмиэ тохолубура. Оннук эбит. Барыта сайдан иһэллэр. Аха. Чэ, итинник блог туһунан кэпсэтэ өр кэпсэтиэхпитин сөптүбэт да биһи Викалын көрүстэхпитинэ олох кэпсэтэ да кэпсэтэ турабыт дибэт да а бу эустомаларбын көрдөрүөм һэ бэһиэхэ бу эустомалары бу маннык таблеткалартан биһиги көһөрбүппүт бу маннык курдук стаканчикка Бу курдары көстөр дибэт да, хаҥа хаҕалыыр кыргыттар бу курдары көстөр стакаҥҥа хилистэрэ төһө улааппытын көрүөхтэрин сөп аха. Алиһин били үөрэтэргэ үчүгэй. Аха. Мин билигин бу манныкка көһөрөм дии. Онто бу хаҥа хаҕалыыр кыргыттарга сүбэлиэм этэ бу маннык көрөргө үчүгэй диэн дии. Уонна биһиги Василикалыын петуния олордубуппут һэ. Аха, бу петунияларбыт бу маннык буолбуттар. Онтон биһиги бу маннык стакаҥҥа көһөрөбүт. Һэп. Бу манныкка көһөрүөхпүт, бу бачча буолуоҕа. Онтон бу стакан кэнниттэн бу манныкка көһөрөбүт. Һэп. Ону мин нар ханааччыбын тоҕо тута манныкка олордуаппыный диэн. Ох, кини буоллаҕына били силиһэ үчүгэйдик сайдыахтаах. Кини силиһэ кыра иһити ылыннаҕына маннык үчүгэй бат бэргэһэ курдук буолан үөһэттэ эмиэ хайдан киирэн барар. Аха. Онтон буоллаҕына өөр баҕайы силиһин маннык оҥоро турдаҕына үөһэттэн наһаа үчүгэйдик эмиэ сайдыбат. Аха. Силиһэ күүһэ силиһигэр баран хаалар да? Аха. Онтон бу маннык, онтон дьэ көрүөххэ эрэ хаамай улахан размер ханнык этэй? Ата бу балтараа литра. Бу били кыраһыабай петуния буларбытын һэ. Чэ бу мантан манна дууларытыахха һэ, наһаа мачайдаммакка һэ. Бу маннык. Онно хаамай бүтэһигэр биһиги бу хүрбэ литералаахха. Чэ бу маннык көрүҥ эрэ, балары тутар. Бу маннык курдук размердарга көһөрдөхпүтүнэ биһиги наһаа кыраһыабай били олох бэргэһэ курдук үүммүт хойуу хивеккиилэри ылабыт. Чэ, онон бастакы этаппыт бу туохха туоҕатай торфяной таблетка үчүгэйбааты күммүт эмиэ бу хилистэрэ тахсан эрэллэр. Элиһин биһи бу манна көһөрүөхпүт. Биһиэхэ манна боростой буор наада, рассада буора. Кэтэмин дэмин, эн кэтэҕин. Аты мин кэтиэм, аха. Чэ. Икки оҕолоохпун. Мин икки оҕолоохпун. Аха. Кэпсээ оҕолорум Улаханым уол иккис кылааска үөрэнэр, уон сэттис школаҕа үөрэнэр, эмиэ олох Эрчим диэн ааттаах, аата да тириний олох эрчимнээх, барытыгар кыттар, сүүрэр-көтөр. Бу ааспыт неделяҕа сурук-бичик күнүгэр, саха тылын күнүгэр куорат олимпиадатыгар кыттан иккис миэстэ буолбута. Ээ, маладьыас. Аха. Вот, он кыыһым булаана уһуйааҥҥа сылдьар, быйыл оскуолаҕа киириэхтээх. Эмиэ Мичийэ диэн, эмиэ күлэ-үөрэ сылдьар кыысчаан эмиэ онно-манна кыттар аҕай округка, шахмакка үһүс миэстэ буолбута. Эн курдук бата кыыһыҥ? Уолуҥ оруобун аҕатын курдук. Анны курдук, аха. Тинне дииллэр. Ол эрээри мин кырырдаҕына харыскам эрчимҥэ эмиэ майгынныыр эбитэ. Аны кэнники көрөн бараммыт эмиэ соһуйбут. Чэ, аны кэргэҥҥин кытта тэбистэҥнэрэ эбиккит быһыла. Оннук курдук. Чэ, бу эй, тех кашпо диэн ааттанар һэ. Бу маннык толордубут буорунан. Уонна буорбутун биһиги буоллаҕына обеззараживайдыыбыт һэ. Бу маннык үчүгэй батык ыстарабыт тугунан. Бу маннык биһиэхэ оздоровитель почвы бар диэн һэ. Бу туох бар куһаҕаттары өлөрөр, уонна үчүгэй витаминнэри, минераллары, бактериялары буорга биэрэр. Мин һынньанабын маннык хибэккини кытта үлэлиирбиттэн. Антак кэргэним күлээччи хибэккини хиибит дуо диэччи. Хибэккилэри тоҕо эрэ пока ордорубут. Эн олор журналист курдук бэйэҥ ыйытан киирэн бардыҥ интервью биэрэ турабын. Хата үөрэ хайдах интервью биэрэргэ бэлэмнэнэн кэлэҕин кэлэр этигини бу били журналист буолбатах буоллаҕым дибит да элин ыарырҕатабын. Отон бастаан отон эрдэттэн ыйытыыларгын бэлэмнээн кэлэр буоллаҕын дии. Онон киһи тугу интириэһиргииринэн эмиэ оннук ыйытаҕын уонна киһи темпераменыгар эмиэ хадда эрэ олорсуохха наада быһалаах. Арый бытаан наҕыл соҕус киһи буоллаҕына киниэхэ эмиэ ол өрө күүрэ турбат буоллаҕын дьэ эбэтэр холобура өрө күүрүүлээх киһиэхэ эмиэ баттанан хаалбат гына диэх курдук да. Дии наһаа үчүгэй эбит дии. Оннук бу олоххо эмиэ оннук буоллаа дибэт да. Маҕаһыыҥҥа эмиэ дьоннор кэлэллэр дии. Аны били аа зарядтаах баа дьоннор киирэн кэлэммин эмиэ оннук буолан хаалабын һэ. Кычыктыы оннон били тормостыы турбат буоллаам дии диэбит курдук аха. Аа, дьэ хатына үчүгэй сүбэни биэрдим. Ата эннар били А так миэнэ хаһыат буллаҕа дьэ ол иһин арый атын соҕус буллаҕа били диктофоҥҥун ууран кээһэҕин Саха сирэ хаһыакка үллээбитим мин студенныахпыттан ылата онно холобура арый атын буллаҕа дии онтон бу телевизионнай эмиэ олох атын ону телевизионнай мин холобура хоччо билбэппин ону оттон кэргэним билэр оҕоло диэн ыйытаар эрэ хата уонна үчүгэй постатаарар атын журналист бу биллэр киһини кытта олорор хайдах эбитий аты бастаан хайдах эрэ туох оҕусута Коляны билэллэр буолаайа наар биле дорооболос да дорооболос буолаллар иэн хадара биле бэм наһаа хайаабат буолам кыбыстар иэн курдук этим онтон киһи кэнники оттон үөрэнэр эбит Мин тугу сөбүлүүбүн диэн били ата Коля биллэр көстөр киһи буоллаа дии аны дьиэҕэ олорон били устаҕын дии уонна ону алҕас таһааран кэбиһэҕин уонна дьэ просто ватсапка били баран хаалар диэбит курдук тарҕанар акыырбат оннук Ото хо хо кини бэйэтэ эмоциональный киһи буоллаа аны атын хайдах дии хо нормально үчүгэй үчүгэй тох да диэбэт дии Сөп. Дьэ, уонна бу тиэргэн биэриигэ бу икки холуһупту Викалаахха Бестиновтарга кэлэ хатаабытым ыраатта дии, олох хуох дииллэр. Биһиэхэ улахан тохто хуоха, этэмин не туох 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 былааннааххаты? Отон били строительство түтүөр кэргэним бэйэтэ хайыр тутуу түтүөр беседка туттууппут, душ былырыын туттууппут. Үлэ бөҕөтө барбыппатта бу икки сыл иһигэр үс сыл. Оннук аха. Онто ти мин буорум хаччата хуох быһалах тиһаныыбын тиэргэним киэнигэр. Ону үчүгэйдик үүнэн испэттэр. Били маннык туох үчүгэй тротуардаахпын, ону тротуарынан хааман истэхэ били кустигынан забор оҥороллор бытта. Онну киин оҥоро хатыымын хаһас да ыла. Акация олордоххун баҕараан дии. Кухия олордобун. Уже иккис сылын олоттум. Вообще кып-кыра хавчара буолан тахсар кохия. Кохия ыңырык ууну бүлүүр. Э, да. Мен боллаҕына былырын итини үчүгэйдик өйдөөн көрдүм дии. Били үөһэттэн турбаннан уу түһэр хирэ барбат да, онно кохия үүнэн турбут эһэ. Уонна аттыгар наһаа элбэх уу кутуллубатах кохия. Бу разницата маннык этэ. Да. Ону өһөхпүтүм, ону ууну наһаа сөбүлүүр эбит батта диэбитим. Сөп, сөп. Биһи наһаа куппаппыт, биһи дьэ бороҕоҥҥо тахсабыт, онно мин кэлэ бара сылдьар буохпут дии, ол иһин чэһин эттэхэ наһаа уу кутуллубат аһаа. Дьоно быйыл оннук гынан көрүөҕүм. Көрөр аһаа. Угут бар да да? Угут ото күөл бар. Күөл аттытыгар турабыт дьиҥэ учаастакпыт, онон таһыха хөп булаачы. Мин наһаа үчүгэй. Очон быйыл олус элбэх ибэккиитэ, оттон маста олордор. Биһиги тиийэн кэлиэхпит диэн. Вика эйиэхэ улахан махтал, кэлэһэ кыдьыкты олох күлэ-үөрэ сылдьаҕын, эн блоккун мин наһаа сөбүлүүбүн, кэргэнин кэнин эмиэ көрөбүн. Онон билин наһаа үчүгэйдэргит позитивнай дьоҥҥут диэн наһаа. Эн блоккун эмиэ мин наһаа сөбүлүүбүн, олох хара маҥнайгыттан. Самый сөбүлүүр блогерым Ольга Птицына диэччибин наар. Ат үчүгэйин махтал. Дьэ уонна Вика бу аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Көрөөччүлэргэ тугу баҕа санааҕын тиийэрдиҥ Дьэ, бастан туран кэрэ аҥардарга, кыргыттарга ааспыт бырааһынньыктаргытынан тиити киссинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, бэйэҕитин куруут көрүнэ сылдьыҥ, спордунан дьарыктанын. Холобура, спордунан дьарыктанарга бириэмэ тиийбэт буоллаҕына, хотя бы просто хааман дии, үҥкүүлээн, дьиэҕитигэр зэрээккэлээн, хамнанар киһи куруук оттон маны энергиялаах буолар, кэрэ сэбэрэтэ тупсар диэ, онон буллаҕына эһиэхэ элбэхтэ хамнанын, аһылыккытын көрүнүн уонна оттон үөрэ-көтө сылдьыҥ. Онно сибэккиитэ олордуҥ диэхпин баарабын. Чэ уонна аныгыскы көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.